ima turista, ima turista, hoće se prijaviti. Hoće pa ovo je novina da te dana da kupuješ u Lovru. Dotle ni vidio, samo sam slušao o tom. Za jedan dan, du. A dobro ima. To je stan, evo ga, levo. Pravku dole bi trebalo da ide pravo dole. Da, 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 da
ću za to.